karlitang Kadom Ronghangpi aphan UKYA asong pen kerap kapajirdam. Adap porphai sirkep apor Borlengri along Aggrieved Land Owner Committee thihek pen ALOC atum chepatirpi ponsi isi ardi dojot amei ingni ponlo. Ulukunchi along Amri Chinthong arat aphan kapanongpi revenue asaihem kimnang. Kardom, pini Prime Time abirta kethan abang neli Sami Marvelous Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Bokajan LA constituency angkang Karbi Anglong pen Nagaland ahoi Nahorjan, Balijan, Borlengri, Karagaon, Gautam Basti lapen Khatkhati lahai ahavar krongphli atovarpi mate four lane kaselamji amen pen non malom Karbi Anglong arlo kahuri sai alam pen penang rat atum aning kangsamse alam pen hangjulo. Adap porphai sirkep apor Borlengri along Aggrieved Land Owner Association, ALOA atum chepatirpi ponsi isi ardi dojot amei ingni ponlo. ALOA ameiphu Anita Mech pen chepahemphu amei along chunbang Andrew Thikir pensi mei kepha thepi alam thanlo. Mei along jasemet kachingvai pon lake Nahorjan pen Borlengri along kedo arat atum pini arni anta four lane atovar keselamji pu amen pen tangka sika isi ta longvangvelang. Karbi Anglong Autonomous Council revenue asai hem pen tangka sika isi longlepin pen kopusi menmen kethurpo pusi ningje rinti. Lasi aron pen nangklem vangve pute alamthe tangji lapen ladak viphik anta kebu dokok tahai pusi pini amei pen cheraithiplo. আমাৰ বিশেষ কথা হৈছে যে কি আমাৰ যিখিনি মাটিখন চৰকাৰে মানে এফেক্টেড লেণ্ডৰ আমাৰ হৈছে, যি মাটিখন বাইপাছ ৰোডৰ পৰা যি গৈছে, এই মাটিখনৰ পইচা আৰু ঘৰৰ খানি আৰু যি গছ গছনি আছে, সেই সব টকাখিনি আমি ভালকে পাব লাগে। সেইকাৰণে আমাৰ কাৰ্বি আংলং আমাৰ CM সকলৰ ডাঙৰীয়াক আৰু আমাৰ আছাম চৰকাৰৰ আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী হওক, ইয়াত আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰ হওক, আমাৰ যিখিনি মাটিখন গৈ আছে, এই চৰকাৰৰ পৰা যি আমাৰ হিচাপত টকাখিনি দি আছে, এই হিচাপত আমি টকাখিনি পাব লাগে। এতিয়া বৰ্তমান বাইপাছ ৰোডখন কামখিনি চলাচল হ'ব ধৰি আছে, কিন্তু আমি হ'লে এতিয়ালৈকে একো টকাখিনি হওক, ঘৰৰ হওক, মাটিৰ হওক, গছ গছনিৰ হওক, একোটাই মানে হাতত নাই পোৱা কাৰণে আমি গোটেইখিনি ৰাইজ বহুত দুখত। Halaso ahut pen alangli kedo-an alongle apatta keselamji aphan saidenglo. Lapen laso aphi asai Darshan Kro lapen Anwar Ali lapen Diphu settlement asai hem along sai keklem Dibeswar Doimari atum aphan inut inut pen lakh 5, lakh 6 lapen lakh 7 an atangka pisi paklemlo. Sita pini arni anta patta abangke longledetlo sita non cheterek non pusi ningje thurong. Netum aphan compensation atangka nangpi nangpo, laso aphisi longle pekji. কালি তাতে পৰা মানুহ আহি আছে কৈ না, এয়াৰো খান না কোন কোন আহি আছে কৈছে, আমি খান তো four lane তে affected মানুহ খান তো আমি খান নাহৰজান পৰা লৈ কিনা খাৰা কৰি না বহি আছে। এতিয়া আমি খান ইয়াতে অলপ আছে, এইটো খান তো আমি খান কিন্তু একো খবৰ বি নাই, একো নাই। একজন ক'ব, একজন বনাই দিব, 5 লাখ মাঙি, 10 লাখ মাঙি, পাটা বনাই দিব, চাই দিব, পেমেণ্ট ওলাই দিব, এনেকুৱা কৰিলে আমি খান তো পইচাটো নাই। কি আছে দিছে, এতিয়া তো এইটো ওপৰতে আমি খান তো ক'ব নাপাৰে। তো হাৰিয়াজন না ক'ত আছে? তাতে লৈ যাই কিনে থাকিছে। তো মই ধৰিব পৰা নাই, কথা ক'ব পৰা নাই। হ'লে B, what I want is that the people should be made satisfied by producing three documents. Aman khushi pabo as a affected landowners. Chidak map 2006 resettlement laga map bi ani dibi, aru aman lobi dikhai dibi. Four lane map Delhi di kuntu pathai dise, itu aman lobi produce kori dibi. Aru master copy, kineka payment di ase, itu ahi kene dikhai dibi. Aman eku complaint nathakibo. Hoile bi, ketia bi document ekta bi ahi kene public logot nadikhai. Itu karone document dikhai dibi, no transparency bishi hoi jabo. Itu karone morung kena, itu authority, KAAC laga authority khan pra ahi kena public khan logo, itu map khan dikhai di kena, apni laga ina effect hoi ase, you will be getting this, ahi kena dikhai dibi, we will be very pleased. Itu moi janai dibo. Lasi laso aphuthak aphrang ansose kachesong ahir ingtang helang pusi ningje. কিন্তু ইফালে বৰলিংৰি ফালে অহা টাইমতে চব মানুহ কষ্ট হৈ আছে কৈছে। এইটো পৰা আমি খান ঠিক আছে, তেতিয়াহ'লে আমি ইমান 10-50 জন মানুহ এনেকা দুখ আছে ক'লে আমি কমিটি একটা বহাম আৰু আমি খান চব অফিচতে যাই কিনে কমপ্লেইন কৰিম কৈ কিনে আমি এইটো কাগজ লিখিছে দেই, এইটো কাগজ, এইটো লিখি কিনে আমি খান, হয়, আমি খান পইলাটো ৰিটাৰ্ণটো দিয়া নাই, মোক পৰা কৈ আছে, কৈ আছে, কোনো নুশুনিয়ে। এইটো কাৰণে dated November 5, 2018. Etu ami khan likhi kene revenue officer ARO ke bi dise, settlement officer ke bi dise, sob registered post te ase. Ami khan logote receipt bi ase. Registered post te pothaise. Tetia bi aji tok ami khan ke eku reply dia nai tai khan. NHIDCL te bi dise, kintu tai khan eku koa nai. Etu pichete ami khan napare koi kene aro ami khan Michael Timung logot bahut bar jaise, bahut bar jaise de, tai bi amar chehra dikhi kene bi amuni lagi thakibo. Ami koise, "Sir, amar dukh tu hunibi." "Nai, nai, madam, you write an application to the ASO. He will settle your matter. He will give you a hearing." Thik ase koi kene ami sob manu koise kiman dukh ase, hearing karne bi ami application di kene ase de, ASO ARO office te. Tathapi aji tok tai khan ami khan ke hearing mata nai. Ami khan etu karne he dukh ase de. Ami poisa pak napak, amar grievances tu kam se kam tai khan tu address kuribo lagisile, aji tok address kora nai. Etu karne ami upai nai, ami CM logoto jaise ekbar. Ami memorandum o submit korise. Tar pisot aru ami ki misa kobo, ami Karbi Students Association logote bi modot hohai mangibo jaise. Aru last te etu bi nohoa karne ami Honorable Chief Minister Hills and Area Development logot Sir Sam Rongphar logote Guwahati jaise ami last week. Jai kene tai ke bi ekta memorandum dise and ultimately ami Sir Amar Tisso ke bi ekta memorandum dise. Ami khan bishi dukh ase sir. Ami khan bahut dukh ase, kun ahi kene modot dibo ami najane. Bloodshed hobo sir. Kile mane patta upor te patta banai ase. Ha, Dorson Kro khan tu ekjon upor te patta banai kene poisa bi tai khan loi loise. 84 lakhs draw kori loise. Aru ase Dorson Kro laga bi. Ha, public manu laga mati te eneka khushi khushi korile keneka hobo? Kiman jon family jaise mati to? 300 families nishina affected ase four lane te tu. Kintu those who are in good relation with the settlement office, they are getting beneficiaries. They have received their amount also. But the aggrieved landowners who are not in touch with this one, settlement office, ami khan tu sob deprive hoi kene bohi ase. Tate thaka to 1980 pra, since I was there, I'm there. And then 2016 te, 16 and 17 te, etu patta banabole nimite ami eta sathi koina, Dorson Kro koina ahise ami logote. Tai pra patta banai dibo koina, ami to poisa to dia ase taike around 7,30,000 to di dise. Aru patta to banai dibo koina, koi ase, hoise na hoa nai koina, hoi ase, hoi ase koina, koi kena, last te ki hoise, ami to khobor paise, tai pra 84 lakhs draw hoise koa pichete ami khobor paise. To ami hudise kine ase koina koa to, tai koise to record sabi, record sabi koise, ami ki record sabo tate? Tai record banai loise, tai paisa loi loise, ami ki record sabo? Etia lal paisa bi ami ke dia nai, aru tai koise, ami to ghor banaise tate, ko, ami la ghor bi bhangai dise. Aru etu karne donkey bi dia ase, aru ghor bi bhangai dise. To ami ki koribo? Ami to helpless hoi jaise. Etu karne authority khan ke koi ase ami la grievance to enika bishi dukh hoi jaise. Etu karne ami laga grievance to sai dibi koina ami authority khan ke request kori ase. Kile mane etu beyond the human limit, human tolerance etu hoi jaise. Kile mane ghor tak bi ahina bhanga de to kon hole bi to khushi pabo. Kon bi khushi napabo. Dunia te enika nakoribole laga kam hi kori ase. Etu karne ami to ekdum bia paina, mon to ekdum bia pai jaise. Ami to kobole bi napara la bia paina thaki ase. Aru kagas bi to sabi to signature kiman loi ase, ki ase, sab tate yate tai la signature ase. Etu ase, etu ase, sabi to. Etu bi ase. Etu ase. Witness bi ase, Anwar Ali. Witness etu bi ase. Aru kun ase, etu witness kun ase? Anwar. Anwar bi ase. Anwar Ali. Enika sab enika kurina ami ke to barbar hi kori dise, upai nai. Aru etu karne apuni aru etia ami to original etu patta pehla mati kina laga bi yate ase. Etu khan bi aru etu bi sab. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Men Bey ahem asor Kadom Ronghangpi kachevoi ahut Diphu Civil Hospital along pen ambulance kavedet pen Men Bey amethang chibuking pen ahem kachevan aphuthak ningduk kachepaklang. Monsing Ronghang arong along kedo Men Bey ahem asor kesodet pen Diphu Civil Hospital along keso kachelangdamji aphan cheponsi minit isi bak apor doctor atum se langpon longlo bonta achethe avedetlo. Kadom Ronghangpi kethitang arpum kachevanji aphan ambulance ta hanglo bonta doctors atum ambulance ave chepondetnoi pusi thakdun lapen adung arai auto kaparting atum aphanta chorni sita tovar kaheno ajok dundedetsi men be amethang chibupon kingsi ahem an chiponlo. Pharo 96 pen laso arong kedo pini arta 51 plengdet mate Karbi Anglong Autonomous Council pen chepatar chom arong tame pini arni medical sub center nangkepipe, tovar nangkepipe ajoksi menmen se kachelangji aphan varsai kave lapen tovar kaheno dak auto atum nangkedun kaphere ajok lapuson akesung kepho nang pusi Monsing Ronghang arong asar pen Kadom Ronghangpi ahem asor men be atum ningduk nangchepaklangdun. Anke halo, sana bangke non hinu, mane tovar laso akabi pen ajok nelitum abang kesung do. Do, ning chepaklang ingtung labangke kechokji pudam-i punte non la political along kechelangdun atum sitame la, latum sitame nelitum aphan laso ahut chubai chok titi. Apotsi nangpipo nangpipedet titi. Lasi non alangli Roton Teron abang alangli lam chechak kanglo. Lam chechak kang nangtum laso arong abang nangtum sungpik do vanglo. Alangli Sum Ronghang ta dolo, lapen ako itum local MDC, alangli Roton Teron ta do, lapen ako Mina Ronghangpi pu alangli lahai ta nangtum. Seta laso ke tovar bengsi gari sang kangkok. Hasa ke akeng pen lok lok kechivang. Sitame laso ta alangli athang akhobor ta non kunan pen ta ave. Lasi nelitum rat atum lasi hote kedo kesung, lapen lasi delivery kechipon ta nelitum laso tovar along sitame kesung si nelitum kacharchong pon lahai so nelitum chipon nangkoklo, nangkoklo, lapen non seta an sita ku emergency akeso nelitum cheponlo tovar kaheno pen ajok amatsi mutu ta longledetlo, lapen dak pen chepon pen ajakat kali pen chidamlo. Seta laso det budi kechevanji pu halan ta utum ase longle si alangli amethang amat nangcharbusi, nangchibusi vansi nangkoklo. Lalo nelitum akesung abangke tovar ta problem. Hospital doctor atum nangtum. Oh, nangdun, dahang lo, nangdun-ik-edetlo. Chepon-ik-detlo. Ante la nangtum halabangso ahem asor chibik ting pen ahem si thangka chevan nangtum thidung lok pen nangtum si hospital along nangtum gari facilities pen kachingki nangtum abar cycle. Neli methang amat halaso apor si neli dead body carrier aphan call lo. Neli nelong number do, lapen neli recording do. Lasi neli call lo je non non tongsekot dak dead body ponbomlo, akeng pen ponbom, lasi nangtum non prapjin pen nangpale tha pulo he. Amat halaso driver abang neliphan nangchingki ke nelitum ke ajo abang ke pusi. Sitame neli ampulo people abang ke. Bona pulo? 6:58. 6:58 alang neli call lo he. Amat alang abang ke pulo. Sitame neli ampulo. Athe laphan kehang kot alang. Apor pen andam si bomot jadi. Ke prap tongsekot mati. Tongsekot pen tum pen prap. Vanji kurang pen tum sini tum alam abang ke dak ke Lumbajong constituency. Lasi, tonton ke hai aphan chiningrilo je election vangdet, election kevang apor alangtum vote ajoine lamchak chipi papleng nangji pusi chungchung lapen rat kemang. Lasi tonton alangli ningoi epin pen, prapjin pen, dak rong aphan kevang hai chungchung. Amri MAC constituency kaparlo Ulukunchi Rongmanpi Anglong along kedamtang ASDC kachari ahut Chinthong lapen Amri havar arat kejoike pen longle phelang apatta kaselam ahem mate revenue office kimrang ponlo. Bonsita isi ningduk alam abangke Karbi Anglong Autonomous Council along Congress nangkachari aningkan ko-an ne lapen non BJP kacharibom asorkar anta lapusonsi saiphu atum kachevangvedet ajok lapusi pangram susi thekponlong. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum lapusi langdingbomlang ma? Chinthong lapen Amri arat atum aphan non Team Karbi Anglong kacharibom ahutsi bangso revenue office along puthot saikam atum kachedo-etji aphan chiningripon. Bangso a-revenue asai hem kedamtang 2015 aningkan kimrang ponsi ingpu bonta ingpu chot an nangman chotlo. Pini arni an abangke ahem kamurim sangsi bikoklo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.